hukum berjabat tangan. Berjabat tangan dalam bahasa Arab disebut al-musafahah. Dan telah datang beberapa hadis yang menerangkan keutamaan berjabat tangan secara umum. Ya, di antaranya hadis yang berbunyi ma'taqal muslimani fayusafahani fayughfaru lahumā hattā yafruqā. Tidaklah ada dua orang muslim bertemu kemudian berjabat tangan, melainkan akan diampuni dosa-dosanya sampai mereka berpisah. Dalam hadis yang lain ini dikatakan gugur dosa-dosa mereka sebagaimana berguguran dedaunan dari pepohonan. Hadis ini kata para ulama menerangkan keutamaan berjabat tangan ketika bertemu. Ketika bertemu. Adapun ya dijadikan sebuah kebiasaan ataupun berjabat tangan secara umum berhukum salam-salaman setelah melakukan salat 5 waktu berjamaah, maka dijawab oleh para ulama di antara Syekh bin Baz, Syekh Utsaimin dirinci. Apabila dia berjabat tangan karena memang ada teman yang baru jumpa, payantro dari safar, ya maka ini tidak mengapa, tapi jarang yang seperti ini. Yang tujuannya ini jarang, ya maka ini tidak mengapa karena dia berjabat tangan bukan dengan niat ini adalah sunnah setelah sholat, tapi kebetulan baru jumpa, ya, dan khawatir nggak sempat salaman lagi. Berikutnya kata Syekh Utsaimin, dia meyakini bahwa itu sunnah selesai sholat adalah ibadah yang mulia, yang itu bagian dari sunnah selesai sholat. Maka ini bisa jatuh ke dalam bid'ah kalau dia meyakini seperti itu. Kenapa? Karena tidak ada dalil dari Nabi dan para sahabatnya yang menjadikannya sebagai sebuah kebiasaan yang sunnah setelah sholat. Itu rinciannya ya. Nah, barakallahu fiik. Kemudian Syekh bin Baz menyebutkan sisi tidak baiknya kebiasaan ini dari sisi dia dapat mengganggu orang lain. Karena kondisi orang setelah salat dianjurkan untuk khusyuk, mentadabburi zikir-zikir yang dia baca dengan salaman sama seperti itu, akhirnya dia terganggu. Bahkan ada sebarang terkejut lagi berzikir kayak jok jarah nak jok ngai cukeh bopa, akhirnya geli kan. Ya geli karena terganggu. Ya ini jawabannya. Alhamdulillah. Faham tak tadi? Allah Rabbi. Kalau tak faham berat nanang. Benda-benda gini ya hari-hari. Bersalam ni berjabat salam. Tak usah pergi lagi lah yang selepas mayang berjabat salam. Aku holo, mu holo. Pegang tangan, berjabat salam. Memang ni jabat salam hukumnya sunnah Nabi SAW. Dapat pahala besar. Nabi SAW sebut dalam satu hadis, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghafarallahu lahuma ma lam yatafarraqa au kama qala. Ada beberapa hadis yang berlainan lafaz tapi satu makna saja. Tidak ada dua orang Islam yang bertemu keduanya lalu berjabat salam, melainkan Allah akan ampunkan dosa keduanya sebelum mereka berpisah. Karena itulah ijma' ulama bersalam ini sunat. Dapat pahala dan ada tambah lagi ghafarallahu lahum. Allah ampunkan dosa keduanya. Tidak ada ulama kata bersalam tidak boleh. Yang jadi masalah ni duduk balah bersalam lepas mayang. Pasal apa jadi berbalah? Pasal dalam hadis Nabi tak kata di mana. Nabi kata ma min muslimaini saja. Tidak ada daripada dua orang Islam yaltaqiyani yang mereka dua orang ini bertemu, berjumpa. Nabi tak kata berjumpa di mana-mana. Maka asal bersalam itu adalah sunnah dan sunat, dapat keampunan dosa. Yang jadi masalah lepas mayang. Apakah hukum? Dulu tak jadi masalah, sekarang sudah jadi masalah. Lepas mayang ni daripada dulu kita beranak kecil tu orang bersalam dah lepas mayang. Tapi sejak Facebook dengan YouTube ni, jadi ada beberapa ulama mujtahid baru ni haram pula bersalam lepas. Jadi kita nak pakai macam mana ni? Ginilah macam tadilah Ustaz Abdul Somad kata, kalau kereta rosak, pergi kepada ahli dia yang pandai baiki kereta. Maka bila ada berlaku masalah agama, kita balik kepada ulama-ulama. Itulah yang terbaik. Ulama yang besar-besar lah.
Apa kata mereka? Di antaranya daripada suatu hadis riwayat Qatadah. Qatadah berkata, qultu li Anas, akanatil musafahah fi ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai Anas, adakah berlaku berjabat tangan ni, berjabat salam pada masa zaman sahabat-sahabat Nabi dulu? Zaman sahabat Nabi ni ada tak berjabat-jabat salam ni, bersalaman ni, musafahah? Qala Anas, na'am. Pendek. Hadis riwayat Bukhari. Anas bin Malik kata, ya, berlakulah. Memang zaman kami, zaman sahabat, kami selalu bersalam. Jadi kalau orang yang cerdik, dia sudah dapat jawapan. Sama ada sebelum salam, sebelum semayang atau lepas semayang, memang boleh, tak ada masalah. Sebab tidak ada disertakan barang siapa bersalam lepas semayang masuk neraka. Itu lain. Ini umum saja. Cukup dengan satu dalil, dua dalil saja. Saya dah bagi dua dalil. Satu hadis, Nabi kata tidak ada dua orang Islam berjumpa lalu berjabat salam, Allah ampun dosa keduanya. Nampak? Okey, boleh tak bersalam? Boleh. Dipuji syarak, diperintah syarak. Allah janjikan dengan hapuskan dosa. Yang kedua pula, aku tanya Anas, iaitu sahabat Nabi, masa zaman sahabat itu mereka bersalam ke tidak? Naam, ya, mereka bersalam. Kalau kita orang cerdik, dengan dua dalil ini sudah memadai. Betul atau tidak? Sudah cukup. Batu kata pepatah Arab, az-zakiyu yudriku zaki walau bi kalimatin wahid. Orang yang cerdik dengan satu kalimah saja dia sudah faham. Wala yudriku zabi walau lihat alaihi Taurat wal Injil. Dan orang bodoh itu dia tidak akan faham walaupun kita baca khatam kitab Taurat dan Injil depan dia, tetap tidak akan faham. Baik, kata ulama. Siapa yang berkata? Antaranya Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Dia kata, wal mukhtar an yuqala, dan yang dipilih itu, perkataan yang dipilih itu pada masalah boleh atau tidak bersalam selepas mayang. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, bersalam. Ataupun selepas wirid dan sebagainya. Dia nak pergi, dia bersalam. Kalau orang berwirid, orang tak salam. Kalau orang nak pergi awal, belum berwirid, dia salam dengan orang. Kalau orang yang berwirid, sama-sama berwirid, mereka tak salam lagi. Salam semayang je dulu. Habis berwirid, berdoa, baru bersalam. Maka katalah Imam Nawawi, wal mukhtar an yuqala, dan yang dipilih. Kalau kita nak mana satu betul ni? Ada kata boleh salam, ada kata tak boleh salam. Yang dipilih, perkataan yang dipilih, insafaha man kana ma'ahu qabla shalah fa mubah. Jikalau kita bersalam dengan orang yang kita telah berjumpa sebelum semayang tadi. Sebelum semayang kita jumpa dah. Lepas salam semayang kita bersalam pula. Fa mubahah, maka hukumnya harus, bukan haram. Ini tidak haram, semua haram. Kalau semua haram, senang. Mak Rempit boleh jadi mufti, tak payah pergi Morocco. Soalan pertama haram, soalan kedua haram, soalan ketiga, 4, 5 haram, semua haram. Betul tak? Jadi kalau dia bersalam selepas semayang, padahal tadi sudah bertemu, maka hukumnya mubahah, hukumnya harus. Nampak? Wa in safaha man lam yakun ma'ahu qablaha fa mustahabbah. Dan jikalau dia bersalam dengan orang yang dia belum jumpa sebelum semayang, maka bersalam itu jadi sunat. Nampak? Li'annal musafaha 'indal liqa' ialah sunnatun bil ijma'. Ini Imam Nawawi kata, kerana bersalam masa bertemu memang sepakat ijma' mengatakan itu sunnah. Kerana ada sebut dalam hadis yaltaqiyani, yang jadi masalah khilaf lepas mayang. Okey, Allahu Rabbi. Soalan yang kedua. Yang haram tu ada Ustaz. Yang haram saya pun tak pernah buatlah, tapi memang haram. Dalam semayang saya. Nampak? Sebab Nabi ada sebut bila kita semayang dan ada orang yang nak melintah depan kita, hendaklah kamu tahan. Tahan. Jadi bila kita tahan, dia pun Allah masya-Allah. Itu haram tak?
Jangan buat